Kenapa kapal Malaysia boleh lalu kawasan paling tegang dalam dunia sekarang ini, tapi kapal lain tak boleh? Jawapannya bermula 38 tahun yang dahulu. Sekarang ni Ada satu negara yang Iran bagi laluan, satu je. Bukan China, bukan Thailand, bukan juga negeri Konoha. Semua stuck. Iran cakap hanya negara yang tidak memusuhi mereka yang boleh lalu. Oke, Malaysia dibenarkan melalui Selat Hormuz karena pemimpin kami mengenali rapat Ustaz Hadi Awang. Jenderal tentara Iran sangat menghormati pandangan Tuan Guru Hadi Awang. Wih. Sampai dicium tangan loh ini. Wow, ribuan kapal tersangkut, ekonomi dunia bergegar. Para netizen, para citizen, seluruh rakyat yang mungkin sangat-sangat membutuhkan bahan bakar minyak, guys, tengah ketar-ketir nih sekarang, guys. Sementara Malaysia, guys, ya, dengan jalur diplomasi, ya, apalagi Iran ternyata pernah ditolong oleh Malaysia 38 tahun yang lalu. Malaysia menang, guys. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re. Jumpa lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Jujur, jika kita berbicara tentang kesehatan, agak-agaknya aku kurang sehat nih, guys, ya. Mungkin dari hati, pikiran juga, otakku kurang sehat. Karena ya jujur terus terang saja aku agak sedikit stres dikarenakan case isu Selat Hormuz. Ya, jika kalian mengikuti video saya di sebelumnya, guys, ya, setidak-tidaknya, sekurang-kurangnya, maybe ya, mungkin ada 6 dosa yang pernah dilakukan Indonesia kepada Iran yang pernah saya ulas di video sebelumnya. Lalu, guys, tiba-tiba otak saya berpikir, lalu apa yang membuat Iran begitu sangat dekat sekali dengan Malaysia? Sampai-sampai Malaysia adalah salah satu negara yang boleh melintas di Selat Hormuz. Oke. Kita akan coba cari tahu, guys, ya, bersama-sama seperti apa videonya. Jujur, aku teringin tahu lah, guys, ya, macam mana. Mungkin ada hubungan diplomatik yang cukup rapat sekali dengan petinggi-petinggi masa lalu antara Malaysia dan juga Iran. Kita tak pasti juga lagi yang aku ingin tahu, ya, seperti apa videonya, ya. Tapi ya seperti biasanya, guys, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan seperti biasanya saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, ya. Ada topi, ada kacamata, ada jam tangan, smartwatch, boleh kalian check out sekarang juga, guys, ya. Oke, dan beberapa kompilasi video ini, guys, ya, saya kutip dari TikTok, guys, ya. Maybe kita akan cari tahu, ya, apakah ada jawabannya di sini, guys, ya. Dan bahkan saya mendengar tidak hanya 1 atau 2 kapal Malaysia, tapi sebanyak 7 kapal Malaysia yang nanti akan menunggu isyarat dari Iran bila boleh melintas, guys, ya. Itu informasi yang saya dapatkan, ya. Kita akan coba nonton game sama-sama seperti apa videonya, guys. Kenapa kapal Malaysia dapat lalu Selat Hormuz? Nah, ini kan pasti ada alasan-alasan tersendiri, guys, ya. Dan bahkan Iran juga melihat Malaysia bukan sebagai lawan, tapi sebagai kawan. Ini menarik, ya. Kita coba lihat ulasan AK ini, guys. kenapa kapal Malaysia boleh lalu kawasan paling tegang dalam dunia sekarang ini, tapi kapal lain tak boleh? Jawapannya bermula 38 tahun yang dahulu. Sekarang ni dunia macam tengah tarik nafas. Selat Hormuz, laluan kecil dan sempit tu, tapi menjadi laluan 1/3 daripada hasil minyak dunia. Dan hari ini suasana laluan itu telah berubah. Langit penuh dengan radar, laut penuh dengan kawalan ketat, dan kapal besar pun ada yang dapat patah balik sebab risikonya terlampau tinggi. Tapi dalam keadaan tu,
kapal Malaysia boleh lalu bersahaja je, tak ada gangguan. Macam dapat VIP lane. Itulah. Sedangkan tak bayar mahal pun. Rupanya Perdana Menteri Malaysia kita telah mengasahkan bahawa Iran telah memberi pelepasan awal kepada kapal-kapal Malaysia. Persoalannya, kenapa Malaysia? Itu. Kita bukan kuasa besar. Kita bukan ada tentera yang kuat. Jadi Itulah. apa? Jawapannya bermula pada tahun 1988 ketika Iran baru keluar daripada perang yang sangat panjang. Ramai negara yang menjauh. Tapi Malaysia pilih untuk membantu. Ekonominya jatuh dan ramai negara menjauh. Malaysia hantar minyak kelapa sawit. Nampak macam biasa-biasa kan? Tetapi sebenarnya itulah keperluan untuk mengisi perut di dapur. Dan hari ini dunia menjadi tegang dan kawasan di Selat Hormuz jadi panas. Tapi Malaysia mendapat laluan melalui Selat Hormuz dengan selamat. Persoalannya, kenapa? Sebab bagi Iran, Malaysia bukan sahaja rakan dagang, tetapi Malaysia adalah negara yang bantu mereka ketika mereka susah. Ini yang ramai orang tak sedar. Kepercayaan tak dibina dalam satu malam. Kepercayaan tak dibina dalam satu hari. Kepercayaan dibina dalam satu jangka masa panjang dengan tindakan yang betul. Oke, next content guys. Ternyata seperti itu. Di tahun 1988 kejadiannya guys, berarti 38 tahun yang lalu. Dan saat itu saya baru saja lahir di tahun 88 guys. Dan kalau tak silap di zaman itu adalah zaman dari Tun Dr. Mahathir Muhammad. Wow, Masya Allah guys. Ternyata Iran menyimpan rasa terima kasih. Nah sekarang giliran Malaysia nih yang harus dibantu nih. Luar biasa guys. Ya itu realiti yang sebenarnya terjadi guys ya. Datang dari kepercayaan yang dibina lama. Sebab tindakan Malaysia kepada Iran 38 tahun yang lalu. Wow. Itu ya alasannya guys. Oke. Ternyata ada 7 kapal tangki milik syarikat Malaysia ya yang boleh melalui Selat Hormuz. Tapi sekarang ini sepertinya menunggu isyarat untuk dibenarkan melalui Selat Hormuz guys ya. Kita lihat. Dalam pada itu, 7 kapal tangki milik syarikat Malaysia hanya menunggu isyarat untuk dibenarkan melalui Selat Hormuz bagi memastikan keselamatan pelayaran susulan konflik di Asia Barat. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan mengesahkan kesemua kapal berkenaan tidak ditahan. Sebaliknya menanti masa sesuai untuk berlayar. Menurut Datuk Seri Muhammad, 7 kapal itu membabitkan 3 kapal Petronas, 2 kapal MISC serta masing-masing 1 milik Sapura Energy dan Shapada Corporation. Saya dan Yang Berhormat Perdana Menteri telah pun menghubungi pihak Iran dan Iran menyatakan bahawa mereka tak ada isu apa-apa. Yang boleh lepas segera pada masa selepas saya bercakap tu ialah kapal yang bawa kargo, bawa baja, bawa apa kan, kapal kontainer. Tapi kapal-kapal tanker mereka kita tunggu dulu. Now sekarang dia dah peratukan bahawa kapal tanker kita ada 7 biji semuanya ya. Beliau ditemui pada majlis rumah terbuka Aidilfitri di kediamannya di Kampung Tanjung Rantau, Negeri Sembilan. Datuk Seri Muhammad mengulas laporan mendakwa 7 kapal Malaysia terkandas di Selat Hormuz susulan ketegangan terus meningkat di Asia Barat. Mengulas lanjut, komunikasi antara pusat arahan di Tehran dan komander di lapangan ada kalanya terganggu akibat konflik. Keadaan itu menyebabkan pergerakan kapal perlu ditangguh sementara. Q maknanya on sebab arahan daripada Tehran itu kadang-kadang tak sampai ke Hormuz sebab dalam keadaan perang communication sometimes very difficult. So itu yang mereka kata okey, tunggu window yang sesuai untuk kapal kita melaluinya. Boleh jadi ini hari boleh jadi semasa kita bercakap ni kita dah dapat Q. Ingatkan hanya 1 atau 2 kapal saja guys, ternyata ada 7 kapal guys. Luar biasa guys. Ya. Dan aku tak sangka lah guys ya, jasa Malaysia di tahun 1988 itu yang dikenang oleh Iran hanya gara-gara satu tindakan Malaysia di tahun 1988 ya, sampai diingat bila-bila nih guys dengan Iran guys ya. Luar biasa guys, luar biasa ya Allah.
Selat Hormuz, salah satu laluan laut paling berbahaya di dunia sekarang ni. Iran dah blok, ribuan kapal tersangkut. Tapi ada satu negara yang Iran bagi laluan, satu je, bukan China, bukan Thailand, bukan juga negeri Konoha. Semua stuck. Iran cakap hanya negara yang tidak memusuhi mereka yang boleh lalu. Dan kebanyakan kapal kat dunia sekarang terpaksa tunggu dan tunggu dan tunggu. Jadi siapa negara tu? Negara mana yang Iran percaya sampai dia orang bagi laluan istimewa masa perang macam ni? Hint sikit, tadi dia sendiri yang call, yang negotiate, yang convince. Iran buka laluan. Dah agak dah? Siapa lagi? Malaysia. Kita bro, PM Anwar Ibrahim personally negotiate dengan Presiden Iran. Dan Iran setuju kapal tanker minyak kita sekarang dah boleh lalu Selat Hormuz dengan selamat. Dalam dunia yang tengah huru-hara ni, diplomasi Malaysia masih kuat. Ya, memang betul lah guys. Dunia sekarang sedang bergolak. Amerika dan Israel serang Iran, Iran balas, dia blok terus Selat Hormuz. Mampus guys ya. Impactnya kemana-mana. Kalaulah impact itu hanya untuk Amerika dan Israel, it's okay guys. Impactnya kemana-mana ini ya. Ribuan kapal tersangkut, ekonomi dunia bergegar. Para netizen, para citizen, seluruh rakyat yang mungkin sangat-sangat membutuhkan bahan bakar minyak guys, tengah ketar-ketir nih sekarang guys. Sementara Malaysia guys ya, dengan jalur diplomasi ya, apalagi Iran ternyata pernah ditolong oleh Malaysia 38 tahun yang lalu. Malaysia menang guys. Luar biasa. Selat Hormuz hari ini hasil trust dari dulu sejak tahun 1988. Sejak saat itu Malaysia dah main long game dengan Iran. Bila negara lain sangkut, Malaysia masih boleh lalu. Jadi ini maknanya bukan sebuah kebetulan saja guys, kan? Selat Hormuz ni bukan laluan biasa, ini choke point minyak dunia. Sekali sangkut, harga naik, supply kacau, ekonomi semua negara rasa, tapi Malaysia masih boleh lalu. Kenapa? Sebab benda ni bukan jadi semalaman. 1988 Iran tengah perang. Nak beli minyak sawit pun tak boleh bayar. Tapi Malaysia tak walk away. Kita masuk, negotiate. BNM pergi Tehran. Central Bank Iran jadi penjamin. Kalau syarikat gagal bayar, bank pusat settle. Maknanya apa? Trust level negara ke negara. Fast forward hari ini. Dunia tengah tegang. Banyak laluan jadi risiko. Tapi Malaysia masih ada akses. Bukan sebab kita paling kuat, tapi sebab kita ada credibility. Tapi biasalah, bila negara berjaya maintain posisi macam ni, yang sibuk minyak naik berapa sen, tak salah tanya. Cuma kecil sangat. Kalau korang tak nampak nilai bila krisis belum jadi, jangan tunggu sampai semua benda dah tak ada, baru nak faham kenapa akses tu mahal. 1988 impactnya sampai sekarang nih guys ya. Oke, video ini diupload 1 hari yang lalu guys ya. Jadi soalan yang saya tanyakan kepada kawan-kawan tadi guys ya, di awal video, mengapa Iran benarkan kapal Malaysia melalui Selat Hormuz? Nah, terjawablah salah satunya di video ini guys ya. Oke. Kita coba lihat guys. Oke, Malaysia dibenarkan melalui Selat Hormuz karena pemimpin kami mengenali rapat Ustaz Hadi Awang. Hadi Awang itu siapa guys? Alhamdulillah Allah hadirkan seorang ulama hebat yang berpandangan jauh. Oke, pemulihan hubungan Arab Saudi Iran tanda bermulanya penyatuan ummah. Inilah sebab mengapa Iran benarkan kapal Malaysia masuk Selat Hormuz. Oke. Tuan Guru menerima menjadi tetamu kehormatan Iran pada September 2024 untuk penyatuan ummah. Ya, Abdul Hadi ke Iran bertemu pemimpin gerakan Islam Sunni Syiah. Usaha Tuan Guru Presiden pas tidak stop selepas tidak lagi jadi duta pada 2022. Tekun mendengar ucapan beberapa pemimpin negara Arab dalam usaha menyatu padukan umat Islam di Timur Tengah guys. Biar betul. Wakil pemimpin tertinggi Islam Iran hadir ke pejabat presiden PAS 2024. Oke, ini dia ya. Membincangkan pemulihan hubungan Arab Saudi dan juga Iran ya.
bersejarah terukir di kampung Rusila. Oke. Jenderal tentara Iran sangat menghormati pandangan Tuan Guru Hadi Awang. Wih. Sampai dicium tangan loh ini. Wow. Biar betul guys. Wow. Sungguh kamu umat Islam Malaysia sangat beruntung mempunyai seorang ulama yang banyak pengalaman dan ide yang hebat, ya. Menurut dari pihak Iran, guys. Guys, ini aku tak sangka lah, guys, ya. Tuan Guru Abdul Hadi Awang, dan kalau tak silap, ya, Tuan Guru Abdul Hadi Awang berasal dari Terengganu, guys. Wow, guys, ini kalian boleh koreksi lah, guys, ya. Boleh koreksi, guys. Kalian boleh koreksi. Ya, ini aku betul-betul tak sangka lah, guys. Serius, ya. Luar biasa, guys. Oke. Kita lanjut lagi nih, sampai cium tangan, guys. Jenderal tentara Iran sampai cium tangan loh dengan Tuan Guru Hadi Awang. Subhanallah. Dan oke, tak sangka, guys, ada satu video, ya, yang saya temukan di TikTok. Dua nasib yang berbeda dan dua keadaan yang berbeda. Indonesia belum dibukakan, sementara Malaysia diizinkan melintas. Iran belum buka Selat Hormuz untuk Republik Indonesia. Prabowo minta Bahlil cari minyak ke negara lain. Sedang viral. Oke, Iran izinkan kapal tanker minyak Malaysia lewati Selat Hormuz. Dua keadaan yang cukup berbeda, guys. Serius, ya. Ya Allah, harapan saya sih, ya, semoga kapal Indonesia juga bernasib sama lah, guys, dengan Malaysia, guys, ya, boleh melintas. Walaupun aku tak pastilah macam mana pandangan Iran kepada Indonesia, guys, ya. Aduh, ya Allah. Auto pening nih, yang atasnya auto pening nih. Auto pening, aduh. Kalau tak silap, ada berita beberapa hari yang lalu, Presiden Prabowo juga datang ke Malaysia. Aku tak pastilah mereka ngapain dan apa yang dibicarakan mereka. Jadi mereka telah berjumpa antara PMX dan juga Presiden Prabowo, guys. Tapi aku tak pastilah mereka membicarakan apa, guys, ya. Itulah. Aduh, makin pening nih, guys, kepalaku, guys. Astagfirullahaladzim. Ternyata itulah, guys, ya, rahasia di sebalik kenapa Iran memperbolehkan kapal tangki Malaysia melintas di Selat Hormuz, guys. Dan tidak hanya satu atau dua kapal, guys. Ingatkan hanya satu atau dua, ternyata ada 7 kapal, guys. Wow. Dan ternyata luar biasa, guys. Realitinya datang dari kepercayaan yang dibina cukup lama, guys, ya. Sebab tindakan Malaysia 38 tahun yang lalu. Wow. Oke, satu video lagi sebelum saya closing, guys, ya. Kita coba tonton, ada Bang Nazri Amdan. Nah, ini menarik ulasannya nih, abang ini, guys, ya. Kita coba dengarkan. Sebanyak 7 kapal Malaysia akan dibenarkan keluar daripada Selat Hormuz. Ini selepas usaha diplomatik antara Malaysia dan juga Iran yang akhirnya telah menunjukkan hasil yang sangat positif. Kapal-kapal ni termasuk kapal yang dimiliki oleh Petronas, MISC dan juga Sapura Energy yang sebelum ni dilaporkan telah pun tersekat akibat daripada ketegangan geopolitik dekat kawasan tu, dan langkah ini dibuat selepas perbincangan terus antara pemimpin Malaysia dan juga Iran untuk memastikan kapal-kapal Malaysia ini boleh terus melalui kawasan selat tersebut. Akan tetapi, guys, walaupun berita ini dia bagi sedikit kelegaan, tapi hakikatnya keadaan dekat kawasan tu masih lagi belum stabil sepenuhnya. Dan buat masa ni dianggarkan bukan sedikit, guys, iaitu sekitar 2,000 kapal komersial masih lagi terkandas dekat kawasan tu dan berdepan dengan kesesakan dekat laluan. Ini menunjukkan gangguan kepada rantaian bekalan global ni masih lagi berlaku. Okey, guys, apa yang berlaku sekarang ni sebenarnya kalau kita perhatikan betul-betul, dia menunjukkan yang Iran ni semakin kuat mengawal kawasan Selat Hormuz itu berbanding sebelum perang.
Kalau dulu diorang hanya bagi satu ancaman, akan tetapi sekarang ni diorang dah betul-betul boleh tentukan siapa yang boleh lalu dekat situ dan siapa yang tak boleh. Lagi satu, Iran juga bukan setakat nak kontrol laluan tu, tapi juga dah mula plan untuk monetize dengan charge laluan dan juga toll booth bagi kapal-kapal tertentu. Ini adalah sesuatu yang tak pernah berlaku sebelum perang. Sementara Donald Trump dan juga Amerika Syarikat masih lagi belum mampu untuk buat apa-apa dekat Selat Hormuz tu. Walaupun mereka mendakwa dah menang dalam peperangan. Omong kosong kapal itu. Malaysia akan dibenarkan kru. Omong kosong itu. Padahal yang benar guys, Donald Duck sudah mulai nampak ketar-ketir ini guys ya. Dan akibat Donald Duck dan juga Netanyahu guys ya melakukan serangan-serangan kepada Iran, impactnya seluruh dunia nih guys. Gila. Aduh guys ya, so ya macam mana geng, boleh komen di ruang komentar. Aku tengah pening nih guys, kalian tolong hibur saya lah ya. Kalian tolong hibur saya guys, sedih nih aku guys, stres. Dari kemarin aku susah tidur tak lena, mimpi buruk ya kan guys. Ya Allah, harapan saya semoga ada keajaiban ya, ada secercah harapan untuk Indonesia guys. Karena saya lihat tadi berita Filipina dah mulai bersiap siaga nih guys ya. Ada juga wacana sebuah berita work from home, jadi macam kita kena COVID dulu lah guys ya. Jadi ada 1 minggu, ada mungkin cuti 1 atau 2 hari kerja dari rumah ya. Jadi seperti macam PKP COVID macam dulu lah guys ya. Jadi untuk menghemat, untuk menjimatkan tenaga minyak ya itu. Aduh, pening lagi. So ya macam mana menurut kalian, boleh komen di ruang komentar guys ya. Dan akhirnya saya jadi tahu ya, jadi tahu kenapa Iran betul-betul sangat-sangat apa ya, menganggap Malaysia bukan lawan, bukan musuh, tapi sebagai sahabat, saudara jauh, sesama orang Muslim, sesama orang Islam guys ya. Dan tadi juga ada seorang ulama yang cukup hebat dekat Malaysia guys ya. Kalau tak silap beliau bernama Tuan Guru Abdul Hadi Awang guys ya, orang Terengganu guys ya. Sampai Jenderal Iran mencium tangan beliau. Wah ini luar biasa sih guys ya. So geng ya, macam mana boleh komen di ruang komentar ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys. Thank you sudah nonton, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari Alvideo sama dari video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita sama-sama, silakan kirim link videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Walonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua guys. Amin ya rabbal alamin. See you, bye bye. Dan saya ucapkan mohon maaf zahir dan batin.